Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison ahu nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala dia ma komenna inang, pollok dainang ma asa nialusan. Elisa Gultom. Oh, Elisa Gultom, dokkon dainang. Ndang toho i angka na nidokmi, si Raja Sonang Pandiangan, paganjangku Dilan. Oh, gabe. Ndang toho i na nidokkonmi, si Raja Sonang Pandiangan, ima pollungna ate. Olo. Gabe. On do sidohononku tu damang. Sian dia do dasarmu amang mandokkon ndang toho, jala ro muse pollung ni damang maganjangku do Dilan ninna damang. Gabe ma. Jala ahu dison, ndang muruk ahu dison antong, ndang amang. Alana adong do poda hupeop, poda ni ompungku. Alana ompungku ningku ma jo amang da. Molo hudok ompungta, ai na so rade do roham marompungkon ompungki. Ala husimak sian pollung ni damang on. Ompungku si Raja Sonang Pandiangan. Ai adong do amang among ni on, adong do inongna. Ompungku si Raja Sonang Pandiangan on, among ni on ise amang? Ompungku Raja Parhutala Pandiangan. Na nialap ni ompungku Raja Parhutala Pandiangan on mangalap boru Simbolon amang. Tubu ni ompung boru, boru Simbolon on, tolu ma bulung dua urat. Manang tolu boru dua anak. Boru na parjolo, ima si Saroding boru Pandiangan. Ndang si boru Saroding amang, si Saroding boru Pandiangan. Molo didok si boru Saroding, sai hira na margana, marga Saroding. Si Saroding boru Pandiangan. Sipaidua, si Nahot boru Pandiangan. Sipaitolu, si Menahenak boru Pandiangan. Ima bulung manang boru. Urat dua manang anakna dua tubu ni ompungku boru Simbolon on, anak ni ompungku Raja Parhutala Pandiangan on. Ima bona Raja Humirtap Pandiangan, manang didok ma i si Raja Humirtap Pandiangan. Tinodohonna ompungku Dorma Raja Sangat Sonang Pandiangan, manang didok ma i si Raja Sonang Pandiangan. I do amang da, patar-patar do hita. Ndang na mamalo-maloi. Jala sian dia huboto poda on amang? Sian dia huboto pollung on? On ma mambuktihon, na paduahalihon, bahwa ompungku Raja Parhutala Pandiangan, namborungku si Tolu Sadalanan i, dohot ompungku na dua i, si Raja Humirtap Pandiangan, dohot ompungku si Raja Sonang Pandiangan, pada taon 80-an mansai leleng nunga ro mamodai tu portibi on marhite soranganna manang marhite siauna. Niulakhon ma nuaeng on muse amang, marhite maju ni jaman on ala ni YouTube, YouTube nuaeng on. Binereng di YouTube ni angka dongan nunga godang marambalangan. Pinatorang ma muse i amang marhite maju ni jaman songonari. I do ibinna umbaen na binaen muse on amang da. Ndang na malo-malongku. Huboto sian dia ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan, ndang sian ianonku amang. Ndang sian bapakku manang amongku, daong. Sian dia? Sian ampunasa ugasan i. Ima tanda naung ro ompungku pada taon 80-an mamodai tu portibi on. Ompungku Raja Parhutala Pandiangan, ompung pamopar i, ompung panuturi, ompung tondi i. Sian i do huboto amang da. Alai ro ma pollung ni damang mandokkon, maganjangku Dilan, ninna damang. Ndang tartaonmu sogot amang pollungmu sangkap bona ate. Alai anggiat ma marhite na hualusi komen ni damang on, adong di ho panunungurion. Jala mungkin ra na mandokkon na so niantusanmu ma ra ho ison ate. Alai marhite ma tu joloan on hualusi komen ni damang on, adong ma di ho panunungurion ate. Nah, jala muse ndang adong ison paksana amang. Ndang adong ison paksana. Molo so olo ho amang Pandiangan, nah, ndang adong ison unang. Alai ndang adong hakmu amang manang mangorai au mandokkon ompungku si Raja Sonang i na marga Pandiangan. Ndang adong berhakku isi amang da. Alai molo ndang olo ho mangauhon tu roham bahwa ho do na Pandiangan i, molo ndang nimmu, nunga i amang. Alai molo ompungku si Raja Sonang i, marga Pandiangan. Ai adong do amongna, adong do inongna, adong pinaribotna, adong hahana. Ia hahana si Raja Humirtap Pandiangan, ia hahana marga Pandiangan. Ibotona boru Pandiangan, ia puli holan imana amang ndang marga Pandiangan. Asa dison hita ma manjagung-jagung hita amang la. Lak tu jolma na hurang-hurang pikiran i hulala. Lak tu dakdanak pe iantusi amang. Alai dison ndang adong hata paksaan. Jala ndang adong dison ibaratna nangkin manang na pemilihan bupati do on, manang pemilihan kepala desa. Jala nga mulak-ulak hupaluhon on amang. Molo sude hita pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, mangahuhon imana, manang pataradehon imana na marga Pandiangan, monang ma imana nunga gabe bupati, monang ma imana nunga gabe kepala desa, daong. Lak so dohot do amang, lak sude pomparan i na so patuduhon imana na so marga Pandiangan. Molo umpeng ni ompungku na sangap i, nunga adong marhite ulaonna di tingki ngoluna dohot ala ni bengetna. I do simpul. Jadi asa manat tu amang da. Jadi poda on sude YouTube na binaen on amang, ndang na ajar ni inongku amang da, ndang na ajar ni bapakku on manang amongku. Ajar ni ompungku na marsangap i. Pollung ni ompungku na sangap i, namborungku si Tolu Sadalanan i, dohot ompungku si Raja Sonang Pandiangan i, podana do sude, i do asa binoto mambaen on muse tu YouTube nuaeng on. Alai molo dohononmu dope amang tu joloan on, paganjang hu dalam nimmu, molo olo dope amang mamolluhon songon i, berarti mandokkon ompungki ma ho, dohot mandokkon tu namborungki, asa manat tu amang tu joloan on. Asa adong i ho pangarimang-rimang i ho. Amang da. Torus da inang, dia pollungna. Sori jo na tua-tua. Oh. Unang idokkon ho si Raja Sonang. Unang padomu ho tu si Pandianganmi Gultom. Oh, gabe, gabe. Gabe. Ai husungkun jo ho nunga amang. Alai sayang hita, ai boi na pajumpa, padompak bohi hita marpollung ate amang da. Unang padomu Pandianganmi tu Gultom. Ai alani na adong do Pandiangan i asa adong Gultom i dohot to. Ma. Ndang adong ho amang tu portibi on, ndang adong Gultom i, anggo unang adong Pandiangan i. Na dung sian Pandiangan do sude, amang da, on do bonana. Torus da inang. Na patoluhon. Oh. Halo, na tua-tua. Manungkun ma jo au tu hamu. Gabe, gabe, manungkun. Ai nangkaning i dokkon ho do si Ganjang Dila umpama. Marpanungkun ho muse amang tu si Ganjang Dila, songon dia do? Sungkun-sungkun na pollungkon da inang, asa nialusan. Sian dia do parro ni marga Pandiangan? Bah. Torus. Bapakna jala ompung ni si Pandiangan, nunga marga Pandiangan. Santabi jo na tua-tua. Oh. Na huboto tentang si Pandiangan i, marga Gultom hian do. Ya, nga marsuharan be, bah. Jala siabangan do si Pandiangan. Oke, na tua-tua, sian au Gultom. Ai rap ho tusi be. Ai marambalangan hulala sungkun-sungkun ma. Iya, patingkos. Na lagi teler do. Patingkos damang ma jo pollung ni damang ate. Alana on ndang na sigoji-goji on amang da. Ndang na sigoji-goji. Jala au mambaen YouTube on amang ndang na marbisnis di visi-misi au amang da. Ndang na marbisnis on, palias tongka. Ndang asal mangkomen. Ndang na, jadi molo naeng mambaen komen damang tu YouTube na binaen on, jolo denggan jo pingkiri damang jo. Ai marambalangan hulala muse dung pudian marambalangan. Pollungmon. Nah, jadi i ma jo sidohononku tu damang. Alai holan on sidohononku tu ho. Adong sada pollung sidohonon tu ho. Asa tinampul bulung sihupi, pinarsaung bulung sihala. Unang ho sogo amang sumolsol di pudi, ndang na sipasingot na suada. I ma jo sipollungkononku tu damang. Horas jala gabe. Gabe, gabe, gabe.